Ah, bros, what's up? Good afternoon. Welcome. Danny boy, before I forget, Mbo, you go collect this 3,000. Go buy me better chicken like this, broilers. You don hear? Huh? Chicken no be 3,000 o. Na 5,000. Give am 5,000. Why you give am only for chicken? Na Christmas be this now. Na Christmas, na two things don cost now. Only 1,000 wey I go ask you to collect. That's 4,000. Thing hard o. Buy better broiler like this, make we chop. Go, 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 go. Go buy chicken, come. No cry o. It's your boy Saji. Saji Mama. Who is that? What do you want? I want to buy chicken. How much are you with chicken? This Christmas, chicken is now 12,000. Smalley, how much are you with? Madam, no worry. Madam. See this small boy o. No know say na Christmas be this. Chicken na 12,000 o. If you no fit chop chicken, you fit manage another thing, abeg. Mumu no too much. Ah, Danny boy, wetin be this now? Uncle, chicken na 12,000. Eh? This 100 naira. At least two chicken. So all this while wey you been dey, so you been dey get sense o. Hey! I been no know say you get sense. Give me. So where is the change? Okay, hold am. Hold. Ah! So you get sense like this? That is better person. Why you go buy chicken 12,000? Come make we go manage this one. The earlier every one of you realizes, the better it will be for us. That Nigeria is not for us. See, my brother, you see this December, no go kill yourself. You no fit buy chicken 12,000, buy egg, na 100 100 na wey we buy. This boy get sense. Buy am. After all, na still chicken be this. Ah ah, no go kill yourself o. Make you no go steal person chicken, make dem come carry you go put for one place. Okay, yo na.